Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Jätkame jälle täna teemaga raha, aga saate alapealkirjaks on selline huvitav küsimus, kas Jeesus oli vaene? Nüüd ma arvan, et päris mitmed meist on aegajalt kas näinud mõningad pilte või kuulnud selline kirjeldusi, mis just kui viitaks sellele, et Jeesus nagu öeldakse elas sellist väga kokkuhoidliku ja vaest elu, et tal meriti midagi ei olnud ja et tal pole eriti ka kohta, kus üldse eladagi ja sellist naljakat mentaliteeti võib vahete vahel kuskilt kuulda. Aga üks asi, mis me peaksime kristlasena alati paika panema, et meie usk ja meie arusaamad peaksid lähtuma Jumala sõnast. Ja miks ma just tegelikult selle teema olen ka ette võtnud, on ka sellega seotud, et kuna Jeesus on meie eeskuju ja Piibel ütleb, et me peaksime tema moodi ja tema sarnased olema mitte niivõrd väliselt, vaid just tema südamehoiakutelt ja ilmselgelt me saame aru ka tema elustiililt. Ja sellepärast on meil vaja tegelikult see enda jaoks selgeks teha, kas Jeesus oli vaene. Ja nüüd, kus me saame vastuse? Kas me saame ta küsida seda ühe või teise inimese käest, kes arvab ühte või teist? Ei, me peame minema Jumala sõnasse. Ja selleks, et ühe inimese nii-öelda majanduslik olukorda hinnata, või ütleme siis Jeesuse puhul siis Jumala poja majanduslik olukorda hinnata, on vaja meil vaadata tegelikult, mida siis Piibel meile annab kirjeldustena. Ja tegelikult, kui me vaatame näiteks Jeesuse välimuse kirjeldust, siis meil ei ole detailset Jeesuse välimuse kirjeldust olemas, mis puutab tema siis näo, jooni või kujusi või keha ehitust või midagi sellised asju. Me võime mingid asju ainult aimata, et ta pidi kindlasti füüsiliselt väga heas vormis olema, sest et ta liikus päris palju ringi. Nii et erinevad sellised detaile üksikud me võime oletada, aga meil on päris palju siiski olemas ka fakte, mida me võime Piiblist näha, mis räägivad Jeesuse majanduslikku olukorda. Aga aegajalt inimesed nagu ei märka neid, kuna need on sellised väikeste detailidena teiste lugude sees. Täna me võtame päris mitmed kirjakohad ette ja vaatame järjest läbi, mis on oli siis Jeesuse majanduslik olukord. Nüüd kõige siia alguses panen ühe kirjakoha, mis tegelikult peaks sellele asjale tegelikult juba vastuse andma. Ja viies Moosese 28. peatükk ja esimene salm ütleb niimoodi. Kui sa tõesti kuulad Jehova oma Jumala häält ja pead hoolsasti kõiki tema käske, mis ma täna sulle annan, siis ta tõstab sind, Jehova su Jumal kõrgemaks kõigist rahvaist maa peal. Ja kõik need õnnistused saavad sulle osaks ja tabavad sind, kui sa võtad kuulda Jehova Jumala häält. Õnnistud oled sa linnas ja õnnistud oled sa väljal, õnnistud on su ihuvili, su maapinna saaks, su lõjuste juurdekas, su väiste vasikad, su podulõjuste talled. Õnnistud on su korv ja su leiva küna, õnnistud oled sa tulles ja õnnistud oled sa minnes. Jehova paneb vaenlased, kes kipuvad sulle kallale, su ette kaotust kandma. Üht teed nad tulevad su vastu, aga seitset teed nad põgenevad su eest. Jehova käsib seda õnnistust olla sinuga su aitades ja kõiges, mille külges oma käe paned ja õnnistab sind maal, mille Jehova su Jumal sulle annab. Jehova ülendab sind mene selle pühitsud rahvaks, nagu ta sulle on vandega tõotunud, kui sa pead Jehova Jumala käske ja täidad kõik käituma teedel. Ja kõik maailma rahvad näevad, et sinul on pandud Jehova nimi ja nad kardavad sind. Jehova annab sulle külluses head su ihuvilja, lojuste kasvu ja maapinna saagi poolest maal, mille Jehova su Jumal vandega su vanemal on tõotunud sulle anda. Jehova avab sulle oma rikkaliku vara aida taeva andes su maale vihma õigel ajal ja õnnistades kõiki su käte töid ja sina võid laenata paljudele rahvastele, aga sa ise ei tarvitse laenata. Jehova paneb sind peaks ja mitte sabaks. Sa lähed ikka üles poole, aga mitte allapoole, kui sa kuulad Jehova Jumala käske, mida ma täna siin käsin pidada ja täita. Ja sa ei kaldu kõrvale kõigist sõnadest, mis ma täna teile käsuna annan, ei paremale ega vasakule, ega käi teiste jumalate järele, et neid teenida. Nüüd, kui see kirjakoht ette võtta, mõni võib küsida, mis seos nüüd siin sellel Jeesusega on. Ma ütlen, see on väga suur seos tegelikult. Nüüd, kui sa vaatad seda kirjakohta, ta hakkab sellega peale, et kui me elame Jumala käskude ja seaduste järgi, mõni ütleb, see on ju vanal testamendi käsu seadus ja see on see tõesti, mille ta siin viitab. Ja ta lõpetab põhimõtteliselt selle jällest uuesti sellega seda korrates üle, et kui me peame Jumala käske ja elame nende järgi, aga siis on selle kaasas ka tõotus, et ta õnnistab meid. Me näeme see õnnistus, mis on siis vägi meie elus, et olla edukas, saab olema inimeste üle, kes elavad Jumala sõna järgi. Ja Jeesus elas ju tegelikult seaduslikult vana lepingu ajal.
kui ta oli maa peal, oli kehtimas siin vana leping ja me saame aru ilmselgelt, et ta elas täiuslikku elu ja ta pidas kõike käsku. Yeah. Ta elas kõige selle käsu järgi järelikult, kui tema nüüd pidas käsku ja elas Jumala sõnade järgi, siis mis tähendab? Jumal ei saa olla valetada, kui tema sõna ütleb, et ta õnnistab sellist inimest, sellist isikut, kes seda teeb, siis järelikult Jeesus pidi olema õnnistatud. Yeah. Ja kõik need õnnistused said talle osaks. Yeah. Isegi kui me ei leiaks mingisugused väga detailsed tõestused selle kohta, aga tegelikult me leiame ka neid muidugi, siis me võime kindlad juba olla inimene, kes on rakendanud seda, mis Jumala sõna ütleb, sellele sünnib ka see. Ja Jeesus elas ilmselgelt täiuslikku, eeskujuliku elu, täites käsku, elades Jumala sõna järgi, järelikult need õnnistused said temale osaks. Ja see on juba tegelikult, mis võtab kogu selle teema väga põhimõtteliselt kokku. Ja me võiks isegi lõpetada siin selle saate, aga tegelikult me seda ei tee, sest et ilmselgelt on hea, kui me näeme mitme ja selge kirjakohaga, et see, mis me väidame, et see on Jumala sõnas ja see on see, mille peale me võime tõesti ennast ka rajada. Nii et Jeesus pidas kindlasti käsku ja ta oli õnnistatud. Ta oli õnnistatud ja huvitav on see, et ta oli õnnistatud oma esimestest päevadest alates, võiks nii öelda. Mm-hmm. Sest kui lähme vaatame Matteuse teise peatüki, kus räägib Jeesuse sünnilugu, siis esimesest salmist ma loen ja ütleb siin nii, et kui Jeesus oli sündinud Betlemas Juudamaal kuningas Herodes ajal, vaata siis tulid targad hommikumalt Jeruusalemma ja ütlesid, kus on see sündinud juutide kuningas, sest me oleme näinud tema tähte hommikumaal ning oleme tulnud teda kummardama. Kui kuningas Herodes seda kuulis, ehmus ta väga. Miks ta ehmus? Nad ütlesid, et kus on see sündinud juutide kuningas. Tema oli juutide kuningas tolle ajal. Ja ta ehmus, et kus nüüd on see kuningas siin. Ta siis ehmus väga ja kogu Jeruusalem ühes temaga. Ja ta kogus kokku kõik rahva ülempreestrid ja kirjatundjad ning kuulas neilt, kus Kristus pidi sündima. Nemad ütlesid temale Betlemas Juudamaal, sest nõnda on kirjutatud prohveti kaudu. Ja sina, Betlem Juudamaal, ei ole mingil kombel kõige vähem juuda vürstide seast, sest sinust lähtub valitseja, kes mu rahva Iisraeli hoiab kui karjane. Siis Herodes kutsus targad salaja ja uuris neilt hoolega aja, mil täht oli ilmunud. Ja ta läkitas nad Betlema ning ütles, minge kuulake hoolega lapsukese järele ja kui te tema leiate, siis andke minule teada, et minagi läheksin teda kummardama. Nüüd me teame sellest loost, hiljem tuleb välja, et temal ei olnud mitte kavatsust minna teda kummardama. Vaid, et kui ta kuulis, et seal peaks olema keegi, kes nii öelda peaks olema siis juuda kuningas, ta tahtis ta üldse ära koristada, sest et tema ikkagi tahtis jääda ja olla kuningas. Nii et ta siin tegelikult valetab neile. Ja 9. salmis, kui nemad olid kuningad kuulnud, siis nad läksid teele ja vaata täht, mida nad olid näinud hommikumaal, käis nende eel, kuni ta tuli ja seisatas ülal seal kohal, kus lapsuke oli. Aga tähte nähes said nad üli väga rõõmsaks ja nad läksid sinna kotta ja nägid lapsukest ühes Maariaga tema emaga ja heitsid maha ning kummardasid teda ja avasid oma varandused. Nüüd, ta räägi siin isegi mitte mingisugusest rahakotist, eks ole, meil on väike rahakot, eks ole. Aga nad avasid oma varandused ja tol ajal vahest, kui näiteks mindi kellegi teise kuninga juurde või kellegi ülema või väga tähtsa isiku juurde, siis kuidas nad läksid? Nad läksid nii, et kaamlid ja eeslid olid nii-öelda koormatud varandustega. Ja. Et see ei olnud mingisugune asi, mis mahuks kuhugi väiksesse rahakotti. Nad avasid siis oma varandused ja tõid temale ande, kulda ja viirukit ja mürri. Ja kuna tunes olid Jumalalt saanud käsu mitte minna tagasi Herodese juurde, läksid nad teist teed tagasi omale maale, sest et Herodes oleks tahtnud ta kohe ära tappa. Aga no mida nad tõid? Nad tõid siis ande, kulda, viirukit ja mürri. Nüüd need kolm asja on, kui me vaatame hästi huvitav, on tegelikult igaüks võiks ise uurida ka, et need kolm asja on hästi tihti käivad koos ja neid toodi tegelikult ka just kas kuningatele või väga olulistele isikutele toodi kulda, viirukit ja mürri. Ja see mürr oli oma, see oli lõhnaaine,
aga ta oli ka hästi väärtuslik asi. Isegi nad ütlevad ajaloos, et ta oligi tegelikult täiesti kulla hinda väärt, see mürri ise juba. Ja. Nii et see ei olnud üldse odav asi. Et, ja ma arvan, et seal ei olnud nagu siuka, noh, pisikine törtsakas kulda ja pisikine törtsakas viirukit ja pisikine törtsakas mürri. Aga tõesti, kui nad avasid oma varandused, ja. Siis see oli midagi, mis oli väga rikkalik. Ja huvitav on isegi see, et peale seda lugu, kuna Herodes tahtis tappa siis Jeesust juba algusest peale, siis Jumal ütles neile, et nad läheksid ära Egiptusesse ja peidaksid ennast seal ja nii-öelda läheksid varju siis Herodese eest. Ja kui nüüd mõelda isegi see, et minna Egiptusesse ja elada seal mingisugune perioodi oma terve perega ja arvatavasti sa pead üürima endale elamispinna ja kõik nii edasi, et see nõudis nende käest mida? Finantse. Ja nüüd, kus sa seda võtad? Aga siin samas me näeme, et kohe nii kui Jeesus sündis, tulid need targad nii öelda, arvatavasti võiks arvata, et nad olid väga rikkad mehed ise. Ja ta isegi ei ütle, kui palju neid oli. Ta ütleb lihtsalt targad, sest me oleme võibolla harjunud sellega, et neid oli kolm, aga siin tegelikult piibel ei räägi sellest, et neid oli kolm. Nii et neid võis olla ka rohkem ja nad kõik tulid ja avasid oma varandused. Ja arvatavasti ka see suur and, mis nüüd Jeesusele toodi, andis ka neile selle võimaluse minna ja elada väga rahulikult see perioot seal Egiptuses ja saada ilusti hakkama. Ja arvatavasti sellest jätkus neile väga pikaks ajaks. Nii et see ei olnud üldse väike asi, mis Jeesusele toodi siin. See oli väga rikkalik, võiks öelda, varandused. Sest ta ütleb, nad avasid oma varandused. Amen, et see oli nagu väga rikkalik and, mis toodi Jeesusele siin juba päris alguses, kui ta sündis. Nii et see on, kuidas ta alustas. Nüüd meil on mõningad detaile näha. Ja edasi ütleme ka Jeesuse elukoha pealt. Ja Markus evangeeliumi teises peatükis ja esimeses salmis öeldakse niimoodi, mõne päeva pärast läks ta jälle Kapernauma ja saadi kuulda, et ta on kodus. Siis kogunes sinna palju rahvast, nii et neil väljas ukse eeski ei olnud enam maad. Ja ta rääkis neile Jumala sõna ja ta juurde tuldi ning toodi halvatud, keda kaltsid neli meest. Nüüd see on see tuntud lugu tegelikult, kus siis need neli meest toovad selle halvatud mehe kohale ja te ei saa sinna maja isegi sisse minna, aga nad ronivad lausa katusele ja lõhuvad katusesse augu ja lasevad ta katuse kivide vahelt otse Jeesus ette maha. Nüüd see on üks oluline detail selle juures, mis puhutab meid täna just huvitab, on siin öeldud, et ta oli kodus. Ja me saame aru, et see oli tema enda maja, see oli tema kodus, oli koht, kus ta elas. Miks me seda veel eelkindlalt väita, on see, et kui see oleks, nagu öeldakse, mingisugune üürikoht või millegi sellist olnud, ma ei usu, et Jeesus oleks lasknud selle katuse lihtsalt ära lõhkuda. Ei. Lisaks sellele, tal ei olnud sellega probleemi. Arvatavasti see parandati pärast ära, aga see ei olnud tema jaoks probleem. Tema jaoks oli palju olulisem see, et see meest saab terveks. Et ta rakendas oma usku sellega, et ta oli valmis, et teda viiakse sinna katusele lausa ja lastakse Jeesusete maha. Ta teadis, et seal on tema ime, et ta haarab sellest kinni. Ja me saame aru, et see oli siis Jeesuse maja. Et me näeme, et Jeesus ei olnud ilma elukohata. Kuigi mõned ütlevad, aga Piibel ju räägib sellest, et, et ühes kohas Jeesus ütleb seda, et, et mul pole asetki või ütleme kohtu, kus oma pea panna maha. Kui sa ise uurid seda lugu, siis me näeme seda, see oli koht, kus teda ei tahetud vastu võtta. Ja ta juhtis sellele tähelepanu tegelikult just selle võrdpildi kaudu, et nagu öeldakse, tal selles situatsioonis võib-olla tõesti seda ei olnud, aga tal oli omas oma kodu, oma maja, kus ta elas ja kus ta sai Jumala sõnaga kuulutada selles situatsioonis ja Jumal tegi ühe inimese siin terveks usu läbi. Nii et me näeme tegelikult, et Jumal oli teda selle juhtes varustanud. Ja sest et Jeesus ju rändas väga palju ka ringi ja käis erinevates linnades ja kohtades Jumala sõna kuulutamas ja see tähendas seda, et ta ei olnud kogu aeg kodus. Et ta ka siis vajas ööbimiskohta ja nagu sa ütlesid ka, et mingis kohas teda ei võetud vastu ja sellepärast ta ütleski, et tal ei ole kuhu oma pead nii-öelda panna. Aga jah, et tal oli oma kodu olemas. Aga nüüd nii nagu Matteuse 6. peatükis me teame, et Jumal räägib sellest, kuidas me ei tohiks muretseda sellepärast, mis me sööme või mis me joome või mis me selga paneme. Et ma olen täiesti veendunud, et Jeesus ei muretsenud need asjade pärast. Et tal oli nii süüa, tal oli juua, kui ka tal olid ilusad riided, mida selga panna. Sest et isegi siis, kui Jeesus läks risti peale,
me näeme Johannese evangeeliumis kirjeldab ühte siis situatsiooni 19. peatükis ja 23. salmist ma loen. On siis, et kui nüüd sõjamehed Jeesus olid risti löönud, võtsid nad tema riided ja tegid neli osa, igale sõjamehele ühe osa ja kuue, kuubaga oli õmbluseta, ülemisest äärest alumiseni ühes tükis kootud. Siis nad ütlesid üksteisele, ärgem kiskugem seda lõhki, vaid heitkem liisku selle kohta, kellele see saab. Et läheks täide kiri, mis ütleb, nad on mu riided ise keskis jaganud ja minu kuue kohta liisku heitnud. Seda sõjamehed tegidki. Nüüd see, tavaliselt ütleme risti löödi inimesed, kes olid kriminaalid, kes olid kõige hullemad kriminaalid ja see oli nii öelda see nende karistus, mis siis tänapäeval võibolla siis pannakse inimesed vangi või tavaliselt pannakse lihtsalt vangi, on ju, siis oleneb, kui pikalt nad sinna vangi jäetakse. Aga kriminaalid löödi risti ja arvatavasti kriminaalidel ei pruukinud olla väga ilusad riided või see ei olnud tavaline, et sõjamehed nad võtsid ja nad jagasid tema riided ja tegid siis neli osa. See tähendab, et see pidi olema väärtuslik asi, et nad tahtsid seda endale saada. Ja seda arvatavasti muidu need riided lihtsalt visati kuskile minema ja mädanema. Aga Jeesuse riided nad jagasid siis mingi osa nelja vahel. Ja aga kuube, isegi nad ütlesid, et ärgem siis seda, et ärme seda nii-öelda käristama hakka, sest see oli nii väärtuslik. Ja miks ta oli väärtuslik, ta just tooki siin ära, et see oli õmbluseta. Isegi tänapäeval ma ei ole nagu näinud, ütleme, kui on selline pikk rüü, kus on ikkagi käised küljes ja et ta oleks õmbluseta. Ikka on õmblused, kas külgede peal või käiste ümber. Aga see, et õmmelda, ta ütleb, et ta oli alumisest äärest ülemiseni ühes tükis kootud. See pidi olema väga siukene kallis käsi töö arvatavasti, mis tolle ajal ka tehti. Et siis kuidagi viisi, ma ei kujutagi see ette, kes ringiratast kuidagi kooti ja ma ei tea, kuidas need varukad sinna otsa said. Aga see oli arvatavasti väga kallis, sest et nad ei olnud nõus seda nii-öelda tükkideks tegema, vaid viskasid siis liisku, et kes selle kalli kuue siis nüüd endale saab. Et me näeme, et Jeesuse riided ei olnud mingisugused kulunud ja väsinud ja vanad, aga nad olid väga kallid ja väga arvatavasti ka heas korras. Ja. Nii et ta sõi hästi, ta jõi hästi ja tal olid väga ilusad riided seljas. Ja et sellest kirjakohast see tuleb nagu välja. Nii, siis on üks jällegi üks kirjakoht, mis ka kirjeldab natuke neid sündmusi edasi tegelikult. Johannese 19.38 räägib Jeesuse matmisest. Ütleb aga pärast seda Joosep Arimaatiast, kes oli Jeesuse jünger, kuid salaja kartusest juutide eest palus Pilatuselt, et ta tohiks maha võtta Jeesuse ihu. Ja Pilatus andis temale loa. Siis ta tuli ja võttis Jeesuse ihu maha. Nikodeemuski, kes varem oli öösel Jeesuse juurde tulnud, tuli ja tõi segatud mürri ja aala, et ligi 100 naela. Siis nad võtsid Jeesuse ihu ja mähkisid ta linastesse riietesse lõhnarohtudega, nõnda nagu on juutide matmisviis. Aga seal paigas, kus ta oli risti löödud, oli aed ja aias uus haud, kuhu veel iialgi ei olnud kedagi pandud. Sinne nad panid siis Jeesuse juutide valmistuspäeva pärast, sest see haud oli lähedal. Nüüd siin on mõningad detailid, alati tasub need jälgida. Siin me näeme, et see Joosep Arimaatias, ta sai Pilatuselt loa võtta Jeesus ihu. Nüüd Pilatus oli ilmselgelt arvestatav juht ja nagu öeldakse, igaüks ei saanud tema jutule ja igaüks ei oleks ka sükkese nii-öelda palve peale üldse saanud positiivset vastust. Et me näeme, et siin arvatavasti tal oli mingi positsioon või mingisugune roll, et nagu ta sai selle positiivse vastuse sai selle Jeesuse ihu võtta. Siis me näeme nüüd, nad kasutavad matmiseks siin päris palju erinevad asju. Nüüd üks asi, mis tasub ka meeles pidada, siin eestikeelne sõna kasutab, et see oli haud. Tegelikult see oli hauakamber. See oli siis, me enamus võibolla teame seda, et see oli kivi sisse või kalju sisse uuristatud nii-öelda koht, kus siis pandi inimesed. Ja nüüd me näeme, et nad võtavad siis selle terve hulga jällegi, siin on jälle jutt siis mürrist, mis ilmselgelt on siis lõhnarohti, mis jällegi oli väga kallis, nagu see enne välja tõid, samuti aaloe ja seda on ligi 100 naela, nii et see on päris paras jagu siin. Ja siis nad võtsid siis selle Jeesus ihu ja mähkisid ta linastesse riietesse ja lõhnarohtudega siis tegid seda ja panid ta siis sinna just uude hauakambrisse.
Nüüd see oli ka jällegi mingis mõttes võiks öelda isegi luksus. Ja, sest et kui inimesed sellise asja said endale lubada, see tähendab seda, et nad pidid välja käima suurema summa selle eest. Ja see eeldas just seda, et nagu sagelinad tegid ka seda, et nagu sinna inimesi maati ka mitmeid kordi või selles mõttes see eelmine eemaldati seal siis need kondid või mis igas sinna siihend oli parasjagu. Aga et sinna maati jälle uuesti keegi, aga see oli siis uus täiesti, nii et see ei olnud keegi olnud. Ja me näeme, et isegi sellises situatsioonis Jumal oli varustanud, et see võiks olla tehtud eeskujulikult, korralikult, viisakult tasemel. Nii et kas ükka asi oli isegi Jumala jaoks oluline? Ja, sest arvatavasti see võis, see haua kamber ise võis olla väga-väga kallis. Mm-hmm. Sest kui mõelda, et tolla ajal neil ei olnud mitte mingisuguseid masinaid või tehnikat, nii öelda, et kaljus see selline suur auk, nii öelda, siis ma ei kujutagi ette, et käsitsi pidid seda ju tahuma seal seda kaljut või selle augu tegema. Ja no see olnud lihtsalt auk, see oli ju ikkagi suur kamber. Ja see, et sellest asja teha käsitsi, see oli arvatavasti väga-väga kallis, et ta ei olnud üldse odav asi. Ja muidugi siin see Joosep siis Arimaatias, tema küll nagu tahtis anda selle Jeesusele, aga see oli hea, ta pidi andma selle ainult kolmeks päevaks, et siis ta sai oma haua tagasi. Aga kui me vaatame erinevaid asju, siis kas või siis tänapäeval on väga olulised asjad inimestele just see, kus me elame, eks ole, me rääksime, et Jeesusel oli oma maja ja siis on oluline asi inimestele transportivahend, millega me sõidame ja tolla ajal me teame loomulikult ei olnud ei ronge lennukeid ega autosi ja inimesed liikusid tegelikult ikkagi loomadega ja tolla ajal oli väga-väga populaarne oli eesel. Obused arvatavasti olid rohkem sõjapidamiseks, sest ütleme, sõdurid olid need, kes ratsutasid ringi hobustega, aga eesel oli tollal üks väga hea loom, sellepärast, et aga ta oli tegelikult väga, eesel on väga tugev ja sa võid, me näeme isegi piiblist ka, nad panid tohutuid nii-öelda koormaid tegelikult selle eesli selga ja ta suutis selle ära vedada ja ise istuti veel sinna otsa. Ja teisel oli väga, väga populaarne liikumisvahed, nii-öelda siis transportivahed. Ja ma loen mõned kirjakohad kohtumõistjate raamatust. Ja kohtumõistjate 10. peatükis ja 3. salmis ütleb niimoodi, et ja pärast teda tõusis galilealane Jair ja mõistis Iisraelile kohut 22 aastat. Temal oli 30 poega. Need ratsutasid 30 eesli seljas ja neil oli 30 linna, mida tänapäevani hüütakse Jairi telklaagreiks. Need on Gileadi maal. Nüüd me saame aru, et see Jair oli siis, kuna ta mõistis Iisraelile kohut ja et ta oli ikkagi mingil määral päris oluline juht seal. Ja tal oli 30 poega. Vau, neil olid ikka suured perekonnad tol ajal. Ja need raksutasid 30 eesli sellest ja neil oli 30 linna, mis näitabki seda, et ta oli oluline juht ja ta oli üks rikas mees. Ja amen, kui sul on 30 linna, siis sa ei ole mingisugune vaene inimene. Mm-hmm. Sa oled väga rikas inimene ja nemad raksutasid eesli seljas. Mm-hmm. See ei olnud mingisugune kuidagi põlu all olev loom, vaid see oli väga-väga korralik transporti vahend meie mõttes. Ja kohtumõistjate 12. peatükis, ma loen 11. salmist, ütleb siis, et ja pärast teda mõistis Iisraelile kohut Abdon, Hilleli poeg, Piratonlane. Temal oli 40 poega ja 30 pojapoega, kes ratsutasid 70 eesli seljas. Tema mõistis Iisraelile kohut 8 aastat, siis Piratonlane Abdon, Hilleli poeg suri ja ta maeti Piratonisse Efraimi maale Amalekide mägestiku. Ja me näeme jälle, keegi, kes mõistis Iisraelile kohut, see tähendab, ta oli siis omal ajal oluline juht ja jälle ratsutasid eeslite seljas. Ja. Nii et see oli jälle isegi juhid ja olulised inimesed, nad sõitsid eeslitega ringi. Ja ma loen veel Luuka 19. peatükist, kuna me räägime täna siis Jeesusest ja tema nii-öelda finantslikust olukorrast, siis Luuka 19. peatükk ja 28. salmist ütleb, et ja sündis, kui ta Betfage ja Betaania ligi jõudis mäe juurde, mida kutsutakse ülimäeks, et ta läkitas kaks oma jüngrit ning ütles, minge vastas olevasse alevisse ja kui te sinna jõuate, leiate te kinni seotud sälu, ta räägib siis eeslisälust,
kelle seljas ükski inimene ei ole istunud. Päästke ta lahti ja tooge siia. Ja kui keegi teilt küsib, miks teda lahti päästate, siis öelge nii, issandal on teda tarvis. Aga need, kes olid läkitatud, läkitasid ja leidsid kõik nõnda, nagu ta neile oli öelnud. Kui nad sälgu lahti päästsid, ütlesid selle omanikud neile, miks te sälu lahti päästate. Ja nemad vastasid, issandal on teda tarvis. Ja nad tõid selle Jeesuse juurde, heitsid oma riided sälu peale ja panid Jeesuse tema selga istuma. Kui ta nüüd edasi liikus, laotasid nad oma riided tee peale, aga kui ta lähenes Õlimäe kallakule, hakkas kogu jüngrite hulk rõõmutsedes suure häälega kiitma Jumalat kõigi vägevate tegude eest, mis nad olid näinud, ning ütlesid, kiidetud olgu kuningas, kes tuleb issande nimel, rahu taevas ja au kõrges. Nii et me näeme siin, et Jeesus samamoodi nagu need olulised inimesed siis sõitis eesliga Jeruusalemma. Kui siis kuningas. Ja huvitav väike detail on see, et see eesel siis, keda ta lasi oma jüngritel tuua, ta ütleb, et mitte keegi ei olnud temaga enne sõitnud. See tähendab, meie tänapäeva mõttes me võiksime öelda, et see oli täiesti tutt uus auto. Et see ei olnud mingisugune vana romu või kuskilt nii öelda, millega teised on juba aastad ja aastakümned võibolla ringi kärutanud. Aga see oli täiesti uus, keegi temaga sõitnud ei olnud ja see oli just see, mis Jeesusele sobis ja oli see õige transporti vahend tema jaoks sellel hetkel. Ma toon ühe kirjakoha veel siit välja, see on Luuka evangeeliumi 22. peatükis ja 7. salmis. Ütleb niimoodi, nii jõudis kätte hapnevate leivade päev, mil Baasa tal pidi tapetama. Ja läkitas Peetruse Hannese ning ütles, minge valmistage meile Baasa tal, et me seda sööksime. Aga nad küsisid temalt, kus sa tahad, et me selle valmistaksime. Tema vastas neile, vaata, kui te linna sisse lähete, siis tuleb teile vastu inimene, kes kannab veekruusi, minge tema järele sinna majasse, kuhu ta sisse läheb. Öelge siis maja isandale, õpetaja ütleb sulle, kus on võõraste tuba, kus ma võiksin süüa Baasa talle oma jüngritega. Siis ta näitab teile suure ülemise toa, seal valmistage. Ent kui nad ära läksid, leidsid nad nõnda, nagu ta neile oli öelnud ja nad valmistasid Baasa talle. Me näeme, et see sama väga oluline nimetatud püha õhtu söömaajaks nimetas vahest seda. Ka see oli koht tegelikult siin meil eesti keelest kasutab, kes väljamentid, et nad leidsid suure ülemise toa ja seal valmistage. Kes ise on ise Jerusalemmas käinud, see oli tegelikult väga suure jooneline ja väga sükkene nii-öelda silmatorkavalt ilus koht tegelikult. Ja üks tõlge inglise keeles ütleb, et see oli sisustatud vaipade ja diivanitega. Ja me saame aru, et see oli üks ilus, kena koht, kus nad selle söömaaja korraldasid. Et ka see ei olnud mingisugune säästupaik nii-öelda. Ja Jeesus pidas oluliseks seda. Nüüd see ei olnud mingisugune eputamine või nii-öelda mulje avaldamine kellegile, aga Jumala asjad peaksid olema eeskujulikult tehtud. Ja see on ka üks asi, mis selle asja mõte on tegelikult ka, miks me seda teemat puudutame, on see, et me kristlasena ei peaks olema need, kes on vaesuse mentaliteediga kogu aeg. Et kui me koguduses midagi teeme, et see poleme tehtud kõige odavamate asjade, kõige viletsemate materjalidega, Jumala asjad peavad olema tehtud eeskujult ja viisakalt ja tõesti esinduslikult. Kui president teeb vastuvõttu, seda tehakse esinduslikult. Kui Jumala koguduses tehakse midagi, ka seda tuleb teha esinduslikult. Ja see peab olema midagi selline, mis räägib maailmale meie Jumalast, kes on vägev, kes on suur, kes teeb nii-öelda võimsaid asju ja kes ei ole vaene. Jeesus ei olnud vaene, nagu me näeme väga selgelt. Natuke me vaatame veel seda teemat tegelikult järgmises saates ka edasi. Aga see on see asi, mis ma tahan iga ühel meile südamesse panna. Uuri Jumala sõna ja raja oma arusaamad just Jumala sõnale.